ridho ke Tuhan yang pujian alam langit dunia niba orangnya hayu hanaban wahai orakan di Nagana Raya urang di sini lepatan garang pak geputi mang jame yang dekat takalan di sini inang menagam bermacam ragam saban kerja yo ada nace bere hanaban perlehai rakang tanya pelara otitro jame tente urakan tanya putih mangon bijak sama penata tepu wahai urakan nyobut lagi nyo macam penting lagoina bek sampai salah dapat pah ucut bang adat ngerusam tanya pelara budaya Aceh berehanaban bek sampai karam di pluang lampaya oh na acara lagi nyona kekompakan getanyo cut bang jame pemulia bunan cid bantu sesama cut bang oronyo bak kampung katanya tinggal long bak drone di kita bantu menan hai cut bang adat dengan resam dari zaman kana bertimbang jame dendana sopan danyo salaman ngan orang Tuhan nyampat na Tuhan put pageci sajaan rabineh jalan preh jame yang tekan alhamdulillah Allah tak jawab menawa kebagau di Nagana Raya menyaga terimang jamai katun teban si uro kolage bak tanya sidih di banda menyau telat aja oleh getanya katun tehai ada mutapuhana pingan kagerah oleh jan uro kabeh teletho Bandung macara tapi nyo di Nagan macam lagi nyo adat di sini luar biasa memang kabutoy menyawa tagonyo wahirakan ro tempe anjula dak dara baru ente truk keno tuput hai ado ka menan cara tapi meyo tidih bak tanyo nyo ka tuput lagi yo mu tapuhana munyo tanyo taja wahirakan ro titinggai meja kosong hai ado tuput tanelina tetapi beda kampung ka dengan beda adat menanai sahabat Aceh mulia boyo di tidela ilom katakat wahai sahabat cinten temu beda borambon ke ikan-ikan balangsat pasalam raga ponyo takalan timungan barat kilain adat temu beda menyo di sino mantap tat adat na masyarakat takadan rupa nyempan uring cinta masapat wahai sahabat luar biasa bukan tak sayang bintang perte Syahya talik leh wate tau memang adat Aceh hana mulanggi pinongang sideh citat bersatu memang takalan wange ware kadang mulanggi yang ladom cin hana popo ataingan agama hana mutinde nyan adat begleh wahai tengku lebih lom tinongan side yang cukup hayat tagli sino dicatmu kon kata kalon ramai dumwari buklam tan ge pidih bak dapu terimang jame uranya pi hayu habe tinongan side teka laju nyo ditungku syarwani bit kut ngan buti
gedua hai wari munyanjan kagu munyanjan gejak kenawa munyanjan gejak gede katruh bang letih ngon acuka mulu ya mu majarawa laju turi monggati nyan ke hai wari adat Buddha dupu